Hver er þar? Samþykkt, veiðimaður. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Já, veiðimaður. Hver er þar? Satt. Skipan. Já. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan, ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan, ég vil. Ég vil. Ég já. Vil. Já. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já. Já, já. Já, ég vil, ég vil, já, ég vil. Tilbúin? Hver er það? Hver er það? Ég vil, já. Satt. Tilbúin. Skipan. Ég vil, já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil, já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Samþykkt. Vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Hver er já. Þar? Skipan. Ég vil. Já. Já. Hver er samþykkt. Það? Samþykkt. Skipan samþykkt. Skipan samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Já. Satt. Veiðimaður. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Já. Já. Hver er það? Tilbúin. Satt. Já. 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 Tilbúin. Satt. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Veiðimaður. Skip, skip, ég vil, ég vil, satt. Já, ég vil.
Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver Já. Er þar? Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég Já. Vil. Hver er Veiðimaður? Það? Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Satt. Rá. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, til samþykkt. Satt. Já. Já, til ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Til, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Satt. Satt. Til orustu slag. Skipan. Skipan. Satt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég Já. Vil. Skipan. Skipan. Já. Hver er Samþykkt. Þar? Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Já. Sjá. Já. Já. Ég vil. Já. Hver Ég er þar? Vil. Já. Tilbúin. Hver Samþykkt. Er þar? Já. Samþykkt. Ég Já. Vil. Satt. Hver er þar? Satt. Hver Já. Er þar? Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Til já. Frá. Hver er þar? Orustu slag. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Atrá. Tilbúin. Til satt. Samþykkt. Til orustu slag. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Já. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Hver veit. Hver er það? Hver er það? Tilbúin? Já, hver er það? Hver er það? Til já. Satt. Skip til orustu slag. Skip til orustu slag. Já, já, já. Já, hver er það? Skip hann. Skip, skip. Satt. Ég vil. Já, samt til ég vil. Já, já. Já, samþykkt. Samþykkt. Satt. Skip hann. Tilbúin? Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Er samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Já. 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 Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Satt. Til orustu slag. Já. Já. Atrá. Skipan. Já. Já. Satt. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Grjónsveig. Hver er þar? Satt. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Skipan. Já. Hver er þar? Skipan. Atrás. Hver Já. Er þar? Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Hver er samþykkt? Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Skip, ég vil. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Satt. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já.
Fyrir þar. Já. Já. Samt. Já. Atrás. Skipin. Atrás. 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 Hver er já. þar? Ég vil. Ég Satt. Vil. Samt. Já. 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 Til orustu já. Satt. Já. Til orustu slag. Ég, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er ég satt. Vil. Já. Til orustu slag. Skip. Samt. Satt. Atrás. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er það? Beiði maður. Já. Já. Til orustu slag. Hver til er það? Til orustu slag. Já.